Eleli. Ya. Kai le tua ni taiao, ni fui aso. Wa bia mai man wia. Mene. Ya, o te da office house taimi a matus fa tuli ma pokalam. Ya, e lo na fa na tia male o fifia. Ona le awano maua ia o mama futa toi malana au na. Mene so feringa ni a fa no. Ya, ma lo se fo man wia la so feringa. Ya. Ma lo le se fu la sunga apostolo. I tai au fo. Ya, me le nei ava yaso I la singa fo ya tono ainga ya me singa nga letu. Amen. Faftai mo fafsi. Manuia la male no fo tua. Ona o tatou masani la wali si o manga o lo tatou lai o tatou lo fo I fafoisia ni fafitau I tu lai mai. O le fafainta ia o le pesi fo I o fa mai ona o le tau. Ai o lo maua pere ma fanfana mai le tua. Ia leni. Amen. Malo le msa. Malo fo la pali. Malo ile le fatoto fo ile sunga ma le fatua ia. Ia misi fo le ainga ia wafo ia te fai tono ainga. Amen. Ia misi fo whianga I mananga le tua. Ia ai tua tuiani ewa noi lau sunga wa mole. Mi farò la vai te sauni ai se tatu sanga fo ile. Amen. Ia le au tatu mo me tatu sa. Ia awa fu se so ni le ia fu tatu po kalami ma farò la. Ia tatu talo. Matou faftaia o ele tua. Ele masania ia so fa penei matai mi fa penei. Ai le mawhai o na matou tu ua le avanoa. Praise you, Lord. E an, pei o le nei tai au ma le nei aso. Ua matou ta palo sua fupa ia le tua. Hallelujah. Oe o le tolu tasi e pule I mea uma. Hallelujah. Matou watu ia te oe le nei tai au e watu le whaafitai. Praise the Lord. Tai mai le soifua o lo nuu ai mai se so matou ola. Praise the Lord Jesus. Lea ua matou wheloa ia I luma o talo sanga ia te oe. Whaftai a wa sa tō whawhama malolo si o matou nuu. Ai mai si o matou ainga. Sa le mautinoa. A lea ua matou wa ai I logolo fatula. Tai te le tama. O mai fo I malama o le aso. Susulu mai le la. Tai te le isu. O wa aia ia mawhaelonga ia o lo walo fatula ia te matou. Matou wheloa ia I luma o nuu aile o tua o nuu. Whaftai lau tau singa isi o matou o tunu. Hallelujah. Whaftai le tua awa e ui ina te tele a pesenga. Ai o loo matou maua lava le mafanfana. Ona o loo mafuta mai ia te matou. Thank you, Lord. Matou sauni e tala noa I loo matautia. Whaailoa lau upu. Ina ia mawhai o nā o ngā mo se tasi o loo mana o mia oele ne yaso le tua. Matou wala au le ia te oeanga ngapa ia. Ia whaamarosi ia te matou. Ia matou tau tala I le ava mo le mingao. Ai mo moli ai lau upu le amir toni. Ta maa. So soani mai ia te matou nei. Ia alu lau upu. Ia alu male mana. Ina ia malama. Lama to lau malama lama. Ie o loo pong sa. Ia I le whaunga le whaungo. Alo nuu I le nei tai au. Ai maise I matou. E vi ia oi mea umale tua. Ona o Yesu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Viele tua. Viele tua tama. Ta Yesu Kristo. Amen. Boli le nga whaftai lus. Marwhengai nga whanu. Tu sai fo ima le tatu tarsanga mori e luma le tua. Amen. Amataina I pokalame la ai tupu. Manuia le tua. Tai. Whaila ia o leo e whaima whonga pokalame nei. Sua to e sunga whengia nei. No, te ngane le se tapa e sunga whatoni a Reta.
Amen. Matu esi whaatulima, whaatalofa po kalame nei. Ia, i lau mai mo sila mai Samoa. Talofa, lava. Ia, whaatalofa atu ai. Ia, iau pa ia sa tua whafa mo maru sa tua Samoa. Iau tu tele mo tu taulangi. Ke manatu ole ale ta lawe tua sa whaktaranga. Ia, ai matu teo wholo whatu. Amen. Ma lor se fo maua, ma lor langi ma. Iau tūranga whaalope Samoa. Ma lor lawa. Amen. Ai, matua ia sitala. Ile au whainga luenga tofi le tua. Oe olo ngā lue tala ina tala nei o le malo. Amen. Iso sitafa lava ni kilope. Malo le ono sai, malo lava pali, malo fo di talu. Wo mapa anga masane po kalami ole Laoai Tupu e mese misiona ni a Global Kingdom. Tala falava, whaaftai la olango, whaaftai di talu. Ia, ole whaua wina le nei o po kalami o Laoai Tupu, masa nei vea stetasi. Ia, watu puse leo whaatalofa mase whaamalo. Pe au nā le tua o lo whapena o nā ngarurue. I le nei misiona o le Global Kingdom. Amen. I so se kelope, so se tafa o lo ngarurue mei au nā le tua. Ma lor whaamalosi, ma lor whaatotoa. Papito ngā whalapa si tala. Ia le au so mai lo le. Yes. I le tamatangi. Nau mua o le tamatangi. O lo ngarurue mera uso. Paanga, yo so atau o malo. Ya, malo fa malosi, malo so tau au. Ya, wa fo le tatu. Amen. Po kalame Laoai Tupu I lea so, ya fiafia so ngafua. Ya malea fiafia so ngafua. Aftaidi, na long sua. Amen. Ya, ole atu la manol nei le sunga ho ile. Ta e po kalame. Apena lon tatu hanga I upole. Amen. Amen. Tala, ia whaasoa, ia mau ili. Ia whaasoa mo I tātou, kore au ngalawa ia ina ia mwhaiona whaamausia se nganga, ia maua se mea tāua, se whaarumanga whaalenga. Ile ngata mo le au whaafonga. Ia oi mātou ni ono o ngā lue tupo I tonore. O le ofisa e tutoni nei ia kina nei. Amen. Ia e whamanuia mai le tua, ia o. Ia tua tuna mino e lana ona, ia le sunga whengengi a whaunu. Anga leile tua lo whaafonga ni tai au, whaarolanga. Whamalo I lau sunga I le sunga le apostolo. Whafo I le taitaina o le tātou. Ma I le whatulima mātango fie, whawheroa I fo I le paia o si o tātou o tunu ua mawhai o na mā ua maia le nei pol kalame. I le nei aso. Ia ese aso. Ia aolo o tātou taisi pēr le tātou taimi. Ia, ai o le tātou pol kalame, ua tātou ua o I le mata upu e lua o le tusia Esera. Lua le tusia Esera. O le mata upu mua, e le toi o iaise leo. Amen. Ua uma o na tātou whaalongolongo, I le ngā luenga le au whai ngā luenga mai le lau mua, I wale tone le mata matangi, malosi le au Alosi ke le lau le amkamkam. Ai, o le ale te ola I aise leo, aise a, au a leo o tātou no malama I le mea na tupu le mata upu mua. Amene. Ai, o le mata upu la e lua. O lea ua talanoa I le whatino ina o le polo inga na ave le tua I le tupu persia o kuresa. Amen. O le polo inga le na ave e le tupu, e le atua e le tupu kuresa. Yeah. O lo o iai se fe au. Alleluia. Amen. To tonu o le polo inga lea, o se fe au e mai le finangalo o le atua. Amen. Ai, o le fe au o lo ta oto ai I fai mai. Alu atu I Jerusalem. E fau le malu mona. Mo ai. O le tu. Ko e fau malu. O le fasiri. O le ala le winga I tutonu le matau. O le ala winga I tutonu le matau. Po toi fo.
o le kali ai, o le ato e fo i le tawhianga. Yes. Tusa e tau mai ai i. O le ako e fo i le tawhianga, ai sea, au a fo i le itu tonu o Babylonia. Amene. Mana tua, o le tawhianga, o le pukanesa. Ai, o le koe restoration o le malo, o kuresa. Amen. Amen. O kuresa. Lea la na fa malama tu le au whainga. Luenga le sunga ia soalo, le sunga le toi ina ia soalo, e mai se fo i le sunga i le whaia onga. Ia ulale na fotoa, malo, whaftai la au nanga. Ai, ole mata upu la lea. Ole maka upu le lua. Awa, ole chapter lea. Ua ngā ole whaailoa ina lava o na toi fo'i i Babylonia. E whai ngā ruenga. Ole winga ngā ole mata upu e lua. Ole whaailoa ina mai o ole a toi fo'i i le tawhianga i Jerusalem mai whaule malu lea ngā. Lea ngā poloa i le tua i a Persia. Amini. Ai, ole a kau sui e la tato poklame. Tato mta. Le ale winga e tau sui ai. Se tato vava ai. Tato vava, ole mele mna e poklame, e vava ai i singa awala lau papa e fauvo i lele. Se tato tilo i ai, i le fesota inga o ne pukanesa. Ma le kupu leo o Persia. Kuresa. Le li leo kuresa. Lona winga. Pese mea volele, mor pese fai pese alu le preach. E alu le me vai, alu fai upu preach, e le me vai. Ai o le preach lea o te mana o tātou te tilo iai. Ia mawhai ai o na fesotai le o mai i. Le awala na tawhi ai. Ma le awala nga koe whafo iai. Amene. Longa winga ia, e ke le, e ere kako ngā ruenga le la whai. Tātou sa ili iai, ina ia tātou nofo malama ai, amene. O le kusila lea o le tusi o Esera. It's an amazing book. O le mata utia i o le tusi, aisea. Langa o i e whaelo mai ai le tusi lea. O le control lai le tua. Hallelujah. O i le e whaelo mai ai le tusi lea e sela. O le control. O lo o mai le atua. Amen. O le control o le atua, e winga i malo, e winga i tangata tai tō tasi, e winga i le paneta le tau te iai, ma mea uma o iai i tu tonu le paneta. Yes. Praise the Lord. Amen. Mea uma o iai. O le mea mua na tātou te fia tala noa i le tai au le nei. O te fia tala noa i le upule a pule. Amen. Wa il fa Britannia fai mai God is in control. O le akua e pule au i mea uma. O mea uma ia tu tupu le nu o le atua. E le control le atua. Praise the Lord. E ngofo mai ai o Nebuchadnezzar. Wa uma nga fai le akua le plan. E ngofo mai o i Persia ia le ia kuresa. Wa uma na fai le tua plan. O le whawhitauri o tupu onu ese. E iai se me whaintai le tu. Amen. E ngā lulue mea uma. Mole le lei. Mole le lei o le tua. E kolu i vai na tātou te fia tala no ai. O na tātou pai le titila ia le tātou mata upu. O le vaenga mua lea. God is in control. Yes. O le vaenga e lua. O loo whaelo mai ai le whaamaoni tele o le tua. I lana upu. Yes. O le faithfulness o le tua to his word. Hallelujah. O le vaenga lua lea. Tolu. Tātou te tilo i ai, po le a se le sona tātou te maua mai ai, i le mea na tupu le nuku o le tua. O le a se le sona tātou te maua mai ai, ina ia productive ai la tātou, lo tātou wala. Hallelujah.
Lo wala awina, ma lo wala awina. E maua mai se le songa I le mea na whai le atua I lona nu. Ina ia wha maaro si ai, au o le whai au. Lau sunga le apostolo. Ai mai se le whai ngā, au whai ngā luenga uma. I o lato wala awina. Amen. Praise the Lord. Pasta e se me ki fia pai ai ai. Au. Mana ia vaenga le tolu leua e fola. Amen. O le pule, o le atua pule au au. Sovereignty of God. Amen. Lua, o le atua e wha maoni ana awhionga. E le stangata le atua e tala peloi. Amen. Mar vaenga la le tolu leua e fola. O le a se maero pule me ta o le protector. Ina ia fua ma ia I pēr lava. O tātou o langa whalenganga. Ia awale wala wina mana ngā le tu. Amen. Amen. Nana ia la vaenga e to. O le awala papala le lewa le sa no ia. I le fisota ingala lea o le mta o pule e rua. Ia man mafuanga wala yuna I. Ia. Pe e se awa ku vai I lau whanua ese. Amen. Ia ai mana ia whaidwa ngale na ta o wale na ta puli ta o pulbuli a luano whainga. O tatu tatu no tangata ngoi ane pakaris. Amen. A le te tala mai ia Esera. A rutula me kuwesa. Amen. A whene pakaris. A le rata tu vai lei. Amen. I le tua pule au a la le tatu noa I la ia te sunga whena. Amen. Ia lei. Praise God. Ai eise mea align fo lele. I seisi mea. Ese le mangaia, they work out. Hallelujah. Alignment. Ka uai. Whatai. O le vaianga mua. Vaianga mua la lea pei le ta tātou tala ngoa I lea. I le whauwhauina o le awala le mafua I le li lea, ma le li lea. Amen. Savali pa wala papa. Amen. O le vaianga mua la. E tātou te fia tala noa ai. Ina ia tātou malamalama. Ma mauti noa. Ia leli. E winga le mea lea. Ka kou ki kalangoa ina ia tātou malamalama. Ma ia tātou mauti noa ai. O le mea mua la. God is in control. Praise the Lord. O le atua, o le o ua whapea laulangi I lona a au. Amen. E le kai mamulu le au malosi o le atua. Po le ale manifinifi o le maiala e o le atua. E le mamulu, ai sea, e alofa ia te oe, e alofa ia te a. O le alofa o le atua I lona nu. Ma koe ave ia nga au aunga. O le alofa le atua le nu. E ui lava e le I usta I lava le nu. Anga ave ia lava no. Amen. Hallelujah. E pule au le atua. Ila mta upo lusu malima Yeremia. O lo fa matala ina ile tala lea. Fa mai Yeremia. Na o mai ile fiona aleli ia cha lusu malima Yeremia e mafai ona e feita wina mai le fai upu no mua. E o le sfu matas a le o le ama fa matala ina atu. Mea e peisa I lunga le tatou proklame. Fa mai. Ua o mai la fionga le tua ia tau. Ona o fai atua I le ia te autou. A ua o tou le whalonga mai ia tau. Amen. Ua awina tu foi ana perfecta. A ua o tou le whalonga I ai. E tala noa atu I Yeremia I le fionga le tua. Ai le whalonga I longa nu. O male Yeremia vai. O koe awina tu foi perfecta le tua. Ai tau te le whalongo la vai ai. Amen. Ua le wai mai foi o tau talinga. E whaalongo mai ai. Hallelujah. Amen. O ngā ho lola I le whai upu iwa. O le lusfu lima lea. Whai mai loa. O loo wheta lai mai lea li I whaauta. O le mea lea o te awatu ai le whaau. Amen. Alawa mai I whaau. Amen.
Inga ia ami atu I ainga uma I le tu I mātu. Ma Nebukanesa, le tupu o Papironia, lau au auna. Praise God. Amen. Praise the Lord. Au lea le mafuanga ua ami tuai le tusi lea, o lea. Ina ia whaia iuta ma mea ua whaatafuna ina. Hallelujah. Amen. Ima ta upu lea lusu lima. O kusi lea nga kusi 150 years before the kawhianga. Amen. Kasi lea whaperiwhitanga. Amen. Ai a tātou toi fo I nei la I tua I le lua no fo I ngā tupu e tōsu fumale ono. Whai mai, ua whaia e se te kaia lea mio leanga I luma o le li. Ua le wha maua lalo o ia I luma Jeremia le profeta. Longa winga ia. Pei fo I o le mele na whaia Jeremia le nu. Ua wha ailoa I eile a fionga le atua. Ai le wha longo. Whai mai Jeremia I ile. Whai mai, na awina tu fo ia. Ia perfecta le atua. Ai tau te le I wha longo I ai. Amen. A leo koe kalango mai I kusi lea whai mai. Ua whaia se te kaia lea mio leanga I luma o lenu. O lea li. Ua le wha maua lalo o ia I luma o Jeremia le profeta. O lo o tautala mai I ate ia I le afionga a lea li. Amen. E o le tautala atu. O le mea ngā le tupu. E maua e so se mea. E ke kalangoa kula se mea. Suilo se mea. E te tautala noa atu loa I se scripture mai le tuspa ia. Ke ia aua tu savadi. Turn around for le savadi. Le fia tala noa mai. Rongo winga ia. O le mea o le vana tupu. Na a mata mai lava I leva I tau I le fia whalongo tangata I le fionga le li. Ameni. Ona, ai wha mele whai upu suma lima. Ona awina mai lea e le li o ana awhiwhi au. Ona o lona lofa I lona nuu ma lona fioanga. Hallelujah. O lea kaukango atu, o lea o te talanoa atu I le luana fo I ngā tupu ma ta upu tolu suma leo. Ai wa ai e le gap between o Isaia lufu lima ma le mele tupu I le luana fo I ngā tupu tolu suma leo. O lae kau ke whaua le awala lau papa. Lau tātou whaua, ina ia tātou malama lamai I le pule lea le atua. Amene. Kusala o manatua, o le atua na filfilia Yerusalema. E whai maona a ai. E whai ma mea e a whia oilo na mamanu. O le atua. Le kua filfilia. Ai o le me mali le o tu. Whai mai, a uala tau tauemu, ua ino I le fionga le tua, I ana fionga, ma ua ula fo I perfecta. Pele lewa kupu. Anga whapekua I lunga sa vali, leisa upo whaia. It's okay. Hau mele o tupu, ua kauemu. Whai mai ua ino I le fionga le atua. O le fionga le atua, we are talking about the word. O le upu. O le upu le atua. Le si mea, ua kauemu I ngai perfecta. E whai mai tuspa ia, e le o tauemu I a tau. O tauemu mai I a tau. Au ke popole ia, I amene. Au le mesi le atua na tau, whai mai, ua o ina tupu le toa saa. O le atua. Longo winga. Inga ua ave le tua o na tangata ia I. Ele I eis ko sa le tua. O lae wone le tua. Ai ina ua whaalongo le tua I le tauemu, ma le te teolo na upu, ma le ula I la profeta. Whai mai laia, o na o mai ai lea o le toa sa o le li. An manga ia whaumanga whai upu. Ua le aise fofo. Pa ura sa mala, I le ulu wha. Usala, o leo le aise fofo. Lea la ua awhalka ko awala lau papa. Le ua ilo le mafuanga. Kupu ilo le mele la tupu.
Hallelujah. Pasta aka kele yo pe fa umole si ko la wala pa. E se me ke fia pa ai ata tile. O le taimi le na mai ele fe au lea. Ya Yeremia. E le kai o le kemi kula i mei ia le wari ia. Ya. Ile wa ai mama o le tue pe o le tua pule o au. E peia o le mu foi ngali. E mu vai le tua pieces uma according i lona finangalo. Amen. O le e minoi uma me uma e tu sai ma le finangalo le. Yes. Tala noa mai matata noa ane pukanesa. O le end of the tunnel. O kuresa. Amen. Tatu wawa ai foi lai fa profitanga le nei tan noa. Yang ka kukala ngoa i le vai asurun tona etu nei tempi le temi o tangata le Yokima. Le na tula i mai ai Yeremia. Ma whaatau ngu profitanga le. Ma temi o tangata le o 𝚟𝚒𝚍𝚎. Tula i mai Yeremia. Whaatau ngu. Ai pangalia. Wa whiu tari ngā tangata. Wa maha ala tuto. Ale na mau mai ale fa profitanga. Oro ia o na profeta. Ya. Ya ai wi wale ia. Amen. Au ila le tutu of ai ba ma ofa wow. Na mu vai le ime o mai o tini. Le pule au na le tu. Ele loe matal tangata. Au fo i mai le tu me mana. God holds the future. Ele. Amen. Na ye le awalo papa le wa. O le lumana i o tangata i le loe tangata lumana. Au fo i mai le tu mai lumana. Ala alme tato e fai. Savali ya lo le tu. Ina ya. Tau mu lumana ya lo te pina le tu. Savali ala ya. Brighter future, yeah. Savali ala ya. Ole a ave ai tātou ma le nu o le atua. Tangata na filifili le atua. E o kukong o mai fafu, e o titoni, e o mai fafu, e o titoni. O tupu mea i oi, o le kupu al kaimirigai. Amene. Lea la wa, lea wa tino mai le awalau papa. Le wa tino mai le awalau papa le e fesota i ai le whaonga ina i le atua o ai. O nepu kanesa, makuresa. Amen. Whai mai. O ngā ioi lo lea. Whai mai wa au mai lea ele tupu o karitaia. Mana au, o fasioti tau le lea. Fasioti tau pou, o tua a asina sina. Ai fasioti to tonu o le malu. O le mea fio i le tua. Lan me leu whairo mai. Le fo i whairo mai i le pule le tua. Whaatanga i le tua. Whaatanga i le tua ona fasioti i la tau i e tonu o le malu. Amene. O le me mua nga. O le me mua. O le whao ngā ina i le tua o ne pukanesa. E whai mawhisota inga. O le whao ngā ina le tua o ne pukanesa. Whai mai le tua. O lau au auna. O whea si men ka ko whaalonga i whai mai le duola au auna. Le fuka ka whaalonga kule o lau au auna. Aisea. O le pule nā le tua. Yes, God use anyone. E whao ngai le tua so stangata. E o lava i ate o e le te whafonga mai. Le te mai moa ma mata mai. O le tua nā le tāke au auna iai. E whao ngai ia so stangata. Amene. O le vaenga le pontlonga lua i. Ua whaatanga le tua o na whasioti tau le lea ma tau pou. I le nofuanga lea fio ai. Sanctuary. Aisea, langa le whai mai le whai tau ilunga, ua le ai se fofo. Le walu le whaasala, e tusa ma lea, ma le sol tu la fono. O le whaasala lea, e le koi pule e le tua, sei vava ai i eilo nanu. Amene. E whaelo mai e i lea, e matu ia le ino le tangata i le upu le tua.
ele se mea la kikil mea ngai le tua. A ingo kangaka ele upu le tua. Nga o whaafita. Huli lava lua te whaafisa ngai. Amene. O le siwa e ngalon tolu, o pondi lon tolu. O le tempo lea, le la koe aluku le sai whai. E pele i a Sayuta. E pele i a Yerusalema lea. Le malu. Ai nga whaatanga e le atua o na talepe i lalo se i wa ai o la tō mata. Se i wa ai la tō mata i le me pele i ala kou, ale o ka lepe i lalo. Aku foi, ua le ise fufo. Ua alu al whaasala le atua, e tu sai a wa oia, e pule. Lan me, lau whamai le kua. Vai, o le ke kua. Ai ko ke mangu le manu whamai o ko manu mata ngofie nga whai ai mai. Ai ko ke leu stai mai a chau o te fio i kongo manu. E fōringa mai peia an mea au apostolo le nga whai le. Kau ni whai matai o lus fun mai whapasta. Lea nga tala noa tu ai Yesu. I mea ia le atu. Ai ngofo le au ali ima wha mata Yesu i le whale o le manu. E lei fia ai Yesu. Ele fia Yesu Esera. Fai mai nganu ese Yesu mal. Ele fia fa longo le oli. Ele fia mata il mal. Langa ele fengi mela Yesu ai manga fa makan mal. O Yesu po mal. Kau mai ai ele o ai le ato o ila to ia Yesu. Amen. Langa le o mai vi mai la to mal. Fai mai ngalu ese Yesu mal. Savali mai lava Yerusalem malu mongo olive. Aisa, ele koe fi falongo, ele koe fi aisa mal. Ai fai mai Yesu, wai. E koke wa ai mea ngā. E ele kai mi ele toi nofo lesi ma ai lungo lesi ma. Leu ka mo ia Yesu le mea. Ai tau te tala noa mai mal. Leu ke ngofo. O inga fa pengal me le kupu, i fa pele tua, soli. Salai. Fa fenko ko foi mai ko mal. Ako ke le fa longo mai a ka. To te le fa longo la u. Amen. Ele fe ko. Amen. Yeah, that's right. A fai mai le. Fai mai la e lo fai upu lu su malu o le tolus fu mo le ono le anu fo ingatu. O le tau sanga mua a kuresa le tupu Persia. Na fa oso ina ele li. O le manatu o kuresa, ina ia tau nuu ai le afionga na whai mai ai Jeremia. Lea la ua amaka o ngā. La suso o kua, la pia kua lea. Le awa lau papa. Amene. Le la pipi e tua la awa lau papa. O le ka ua o le mea lea, tātou tale noa ai. O le whao ngā ina lea o ne pukanesa e whai mala waa o lona finangalo. E whaasala i le tawhianga. Whaongange pukangesa e whaasala i le tawhianga ma le whaatafuna ina o le aipa ia. Au le mesi li atu o na taua. O le whaongale e le atua o kuresa, le tupu Persia, e toe whau ai le malu ma restore ai le nuku o le atua. Wha e tawhianga. E le tawhianga. O le fesota inga lea o tupu ia e lua. Pe a tatou wawa ai i le awala lau papa sa tatou whai. Amene. O le mea mua. Restore. Faul malu. Restore. Lua. O le upu. O mea umai ia ia wakukupu le taimila lea wa fesota ia i loa. Amene. O le upu. Tolu. Tausi le tula fono le atua. Ua toe wha malama le tula fono le atua. Ele fia o tatou pokalame i le mea le nā. Awa o loo tūsia isi mataupu. E mawhai foi o na tala noa i ai le au whai ngā luenga. E whetau i le lātou taimi. Mane mataupu. Ai le mawhai o na tātou wo i ai aisea. I o la kako whai umala. O mea la whai siwa e ngai whai. E o mai wo umonga whamtala atu. Ai o le melena, o lai manga o ile tua. Amene. Pei on whai ako. O le atua e pule au. He is sovereign. Amene. Pei o upu fo ia ale au whai launga. Pasta.
O le finangalo le atua, o le tia i le maseua. Nani. E pei o le tau fo i le e velo le mani noa. E le eise si a fo, e le eise si e mewina. E alua kau, kua le kau le me pau ia. Ni mwhen kau fistima. O le finangalo le atua. Ai fai lava ia lo le finangalo. E fai to tasi lava le finangalo le atua. E le onga oe poa, pe a tatu tala noa lo le finangalo le atua i ati. Oe ma! E fai ko kasi lava ia. Pasta? Hallelujah. Amen. Nei manatu ane pukane sai na ona po. Ua manatu wale na wharitala ane pukane sa. Ele o papa ni tele ele na. Nei manatu wa papa ni amba ni pukane sa. O solo la tu malosi. Ala le ua futari whaari ali tuspa ia. Amen. Ia inga chef tele atua mea uma. O le kulai mai o le tulai mai ni pukane sa papa ni ia. Ele o solo la tu malosi. Amen. Wa levan ka ki el plan le atua. Amen. Ni pukane sa papa ni ia. O lo ko kaimira. Mai lea periota, i lea periota, a mafuanga, si abisele songa e whakaungu wai upua le tua ia, tia saita. Amen. Papania, ni pukane o le taimi are o le malo selo, e tula inga mai, no vai. So o mai lola i o kuwesa. Nei manatu kuwesa, so na ia malo selo, na ia malo persia. Le ai, are tatu, chef de le tua, o le supernatural le tua. Yes. E whamingo i le tua me uma, e tu sai molona, finangalo, molona sila mamau, o le sila whanga mamau na le tua. O le pukane sala ia o lea, o le tawhia, o kuwesa, o tu lai me kuwesa ma persia. Restoration. E te restore. Toi whafo. Amen. Toi avea saita i le mea e pilonga. Langa e tu silang o whaitau wai. Ia ora e maari o ko wara au mai ngu esi. Ora e re maka ngofia ko ole mai ia o ole mai ngu esi. Ni ai koe whafo ia au ku. O ku e salaria. O le teimi la ia ku e sa. O le teimi o le good news. O le teimi o ne pukane sa, o le teimi o le tinga. Amen. Langa mo lunga mo fo saita. Ele o se me fa pe mako tangata filifilia. Samoa. Po le ale mo lunga fa ngaina male. E ao ona tatu fa itete. Yes. E ao ona tatu mata. E ao ona tatu la. Amen. Langa o ya saita. Le fa pinga ba kuya. Perfecta ma. Amen. Asele sona ne mutato. Ala sona. Kom ka kia. Kom ka kia. O le whaasala le atua, ma le toe whaatulanga ino le nuku le atua. E manai ai o le mele pasta, me mua o le atua si la fia me uma. O sila lo lau api ngā mea, wai eo ngā mo oi. Lua, o le atua, e iai mea uma. Amen. Omnipresent. Ioe. Tolu, o le atua, o lo o iai le malo si uma. Omnipotent. A e mauti no mea ia tolu. E always a draw lo mafau ia. Ba e fai ese mese. Tole, o le ia ile atua i. A o ia fu ile ia le malo si uma i. Amen. A o ia fu ia si la fia mea uma i. No inga ya. E maka ukia le akua. O le atua omnipotent. Omnipotent. O le atua ya. Omnipresence, omniscience. Aku vakasila mea e tolu. It's called sovereignty. Pule au. Pule au le tu. Amen. E
E whaonga e le atua tangata i le purpose o lona finangalo. E le ai se isi e vale lumo le atua. E whaonga e le atua tangata isi. I le purpose e mana o i le atua tangata. E le ai fo se vale finangalo le atua. Aua te whapea i fo ua e le aonga. E ke le ilo se mea. Aua te whapea i fo whapea la. Don't live lo o langa I mawhawhonga ia. Langa e te le alua I luma, ai te tū maua I. Amen. I le momo ko ni tō momo, whai upolu suma fitu, e posu le onga suma fitu. Whamela apostolo Paulo I le kalesia. Ai peitai ua filifilia e le atua mea vālea o le lalolangi. Ina ia whaamaina ai o e poto. So aua te whapeifo ia oe e te leilo se mea. E le o fai unga ngā o e fai unga le tua fai e kei loa e au ngā o I lunga o le tua. Alleluia. Amen. O mea vai fo I o lalolangi o filfilia e le tua e whaamaina I tangata. Momo ko ni to momo fai po e sumareuna sumafitu fai tau I ai awa. E au ngā le ua so o tato awala lau papa o le vaenga mua. Ina ia tātou nofo mana mai mamauti noa. Ole whaperfitanga le nga whai Jeremia, mamao ia I luma. Leo kaungu. Leo taungu. A le manai ai o tusinga o tusi o noa nofo I ngā tupu. E tolu suma leo. Wha uma ele so onga le melea. Wha umasa o ai. E whai ngofia I fo I mamala malama le tātou ngā rue mo le sui I ai. Leo so o awala lau papa. Uso, ma umalong felo inge kangisa ma wale ua mau e persia ia papelmia. Umavol kami inge kangisa ia. Ia ai nga fa sala ele tua ni kangisa ia le no papelmia ile la to wang sala. Vengi me fa ongas ko inge kangisa. Nga o mai au persia. Ko mo fo le ko fa sala ia papelmia. Ko fa sala vo la komia fa. Oh, that's amazing. Pule ai me uma. O le vaenga mua lea. O le atua e pule a wau. Awa e iai o ie me uma. E a te ia le marusi uma. Mai e sila fia fo ia mea uma. Amen. Watu pe ise mea le vaenga. Mana ia ta so. Wow, le upe ua bo I singa malus anga ole awala papa le nga. Ole ala o comfortable for that somebody. Si ka kusa vale ko so. Amen. Ole awa inga ia ka ko pai ole I limta po luo. O Esera. I singa awala papa le wa fa fonga sa. I ele. Pela o tau tato awala papa. Ole vai nga lona lua. Tato te fia tala noa ia mau ai fo iso tato mama. O le wha maoni, o le atua I ana folfolanga, I ana upu. O wha maoni o le atua. O le, ile Jeremia luas fu maleiva o lona whai upu e se furu. Nga promise le atua le nuu. E toe au maia I la tau pe a toa le fitu se furu tausanga o le tāwheanga. Awa, ua o iloa manatu o manatu ai I a te autou. O manatu I le manuia. Ai leo le malaya. Tongo winga ya, wa umanga plane le atua. O manatu I le atua. E le lei. E leo le malaya. Amen. E fo ina atu ya te autou le unga. E iei le wha moe moe. Amen. That's powerful. Lea la wa. Leo wa kupu ia Esera. Leo wa kupu I kusi Esera. Leo wa koe whaae. Bright lights there. Leo wa koe whaae. Ole, e whamai Jeremia lima suma tasi. E whaapea fo I la upu. E alu atu ai I lo ngutu. E le fo I mai fua I a te au. O le upu le atua e le fo I fua.
Langa nga promise le tua i le Yeremia le alusu malaiva, nga promise ai le tua. E le ifo i fua le upu. Le ua, a le ua fai lele mai le mea wa savali. Le ua, ave le vaenga mua. Fa mai kuresa. Wa o mai le fionga ia ale tua ia tia, o kuresa. O le kupu Persia, kasi le ngeia ku manosi. O kangaka u ese. A lea fo ia whaonga le tua. Amene. Lea fo ia whaonga le tua. E whaonga le tua. E leo le whaasala. Ai o le toi whatu lai mai o le tua. Amene. So, o le ale winga o le kala le ale kua. O le winga, a release le tua lana upu. E whaamaoni fo i le tua e fulfill. E fulfill lava le purpose. Po o le mafu anga o lona finangalo. A release le tua le upu. E fulfill lava i le tua. Le purpose o lona finangalo. Manga ia a. E tā ua le upu le tua. A wai le ngau. A sau le upu le tua. E le MTP o a tātou upu. E ai kai mika kou ki whai ai upu. Just for the sake of it. Au le tua. E tā ua i le tua lana upu. E le ngau fo i le whapele se winga. Ai se a. La ngau le kalangu e lo ngā kari. Amen. Praise the Lord. O le tala no ia Yesu Keriso o Yesu Keriso lo nā tali sa iai le amatanga o le upu. E maila ia le tua. E le fo i fua maila o upu. Fulfill. E fulfill la wala upu. Amene. E ela no fulfill. Awa fo o lai alua tua ile divine authority. Amen. O lai alua kua ile divine authority ma le power. E wha mauti noa. E tau nuku lava lona finangana. Amene. Alua kua ile power len tatala noa e iai me uma. E iai le malosi uma. E sila fia me uma. Lala me la fo i fua ile upu le tu. Amene, pasta e ise me te fia tachi ai. Bada ia el melene ta wai o le upu le tua e lo divine authority. Ona fo upu tano ia Yesu. Praise the Lord. So o le malosi angana o tuleinga mamalinga matu. O Yesu e fatu. Wow. Ya le wai tato wa ai fa mauni o pale tua. To fie tangata no kusa. Ya. Ba e me nga wa ai. E fa me ku so lo au ona. Amen. Fa win na le to ni tangata kusa. E fa ta no ku. Amen. Praise the Lord. Como ingona me so no ai le tua. Inga yo ye Yesu Kristo. Yes. Yeah. E o ala tangata fu ngali fu me tangata nu ese. E stir up. E sa ve ele upule o la tolo. Ma fu isa o ngor upule o le fatau no wina le. E ma le lenga tu. Amen. Amen. O le atua ma Yesu. Lenga lu fatu silia. Ale ma na yer mele ta umomboa. There's always a bright light at the end of the tunnel. E ui ai ko whalong ka. Umaru di fikus fuko sangalia. O ko koe wa ai ala yo manuia. Lea e Esera lea. Amen. Ala le watoi lo wa vala mai atau tau le lia. Yeah. Le wa wa ai atu ara te fa nga solo ta fia. Le wa vala mai atau tau le lia. Amen. Ele ele o ie vadi me se ata ile tua le ata tu titalu no mau nga. Se o ia le tua fa. Am yo tonu ana fa msino. Ha o le tua fa. Amen. Pay the price 70 years. Oh, do the time. Umalo kukuma. Yeah. Amen. Ai le lilo mana tu sauta. Ma le vanga lumana ngamombo lumale tua. Ita pena ku wisale. A water fo. Amen. Ilea.
Se koe fo'i le ai manuia. Amen. Amen. Se toe fo'i le nuu manuia. Toe fo'i lau manuia. Amen. Se i o si koe se le sele manuia. Le anga polomu se le tua. Yo lato tama. Amen. Hallelujah. O le tua e fa mahu le tua no. A fa mea le tua manuia. Amen. Ala le la koe fo'i sa fianga. Papati. Ma fai sa de baseka, fai longa ia ta samina. Ta sua do man maro. Amen. Fa mauni na do pole tu e tatu. Amen. Or manuia. Amen. There's a bright light at the end At the end of the tunnel. La iska kemi aton for your yesis on for you connect ma so ta I fa so atonu I stanga tolo no fomo uva va ayatu wale se mala wa pese I wa fati ma yanga lu fati toto Yeah. ai up fifire fini ma sonne a fa pena moli mawina na toe moli mawina sauta le fa maoni upu ya le tua I inta puleta no o tarfifia e ai fo ia le vanua Amen. o manu I tala le tua mutatu mo e lo fa pe wa misi le vanua wa le se vanua wa alu le vanua Amen. fa maoni le tua Always a light in the end of the tunnel. Hallelujah. Amen. Mga kua. E le pōpea. Ia lele. E toe au foi. E koe ho mai foi malama. Il savalinga le ile vai le ang fau eskia. Pongi sa ako le mea. Kau kango ni mai le wo. Lima se lau tolu sufu tolu mita o e alu kau kango. Ai ilo ma fau sa ia il kemi usavali ai. There's a light at the end of the tunnel. Ai o le mea sa o ma fau iai. When is that light? O le al kai mea o mai ai le light lea. But I was patient. Because ma oiloa, there will be a light. Se vai ele kai mingo umar kau kang vai ku wa mala ku amakanga ka kafa mai atau tau le lei. Oh, se wa ngor fifi. Oh, God, everybody. Ma kuma se wa oso I umar nga kai el fifi. We're here. We're here. Ah. Ya, mo ke wa ku they were blessing us because they couldn't. Oh. It was like seeing people melena makamai le fonga kaminga va ai ku ye luis. Penga ko va ai ku makovai. Good to see you guys. Good to see you. Lima mika kau kangol mea. Lima se lau kol su kol mika. Kau au kango vole se vali. Fa o makel fong. Wai le no se mea. It's dark. It's cold. Ai sa iai lo ta mafau. Me le sa ngo ai le sunga apostolo. O lo o iai malama la kala ku. O le mangai ai o mele. E iai malama. Au te no fai. O le finga ka mafau. E umma le taimi le. E umma le taimi o whainga. E iri kai me umai e le wha pia o le ai pia matu mau e pia. But, o oe whaia o oe lava e whaia le whai unga. O ngai le songa fo ie mai le wha mahoni o le tua. Mahoni o le tua le upa. E kakau e ta tau o na iailo tātou mauti noa le upu o le lii. Amene. Ai mai se ana pola inga awa. O loo ia te ia le malo si umalava. E whai ai e ia lo na finangalo. E ta tau ona ia te oe. E ta tau ona ia te oe le mauti noa.
i le upu o le atua, mana polo inga awaea, langa foi o ia lai ai le malosi umalanga, omnipotent, malosi umalanga, amene. E tatau o na tātou sa ili, ina ia tātou malmalama, ma apalai le upu o le atua i o tātou tangata. Hallelujah. E le ngaka i lo tātou malmalama le upu. A o i e mawhai ai o na tātou apply le upu lea i o tātou tangata. A wā olo o iai le pawa e wheliwa inai i tātou. Mata i tai ai i tātou. Praise God, praise the Lord. Lo iai le pawa. Kauria o le atua, o le malosi malapa. Lo ia te ia le pawa lea. O le pawa lea e mawhai ai o na wheliwa ina mea i o mawhauwhau. Wheliwa inai lo tangata. E wa ai ai e tangata suinga ia te oe. Pei fo ile le lafa toa e wa ai i le mana malama. Amen. Kauria fo i le salamu e se lau fasu malima pasta. Ne fa mai e le upule. Al fai salamu. O lo malo. O le malo lea e wha vavau lama. Whavavau malo lea. Mala upule. E au tupulanga. Au tupulanga. E o lava le whavavau. Wha mai le tua. That's it. Ro malo. E whavavau. Amen. A ola upule. Le utala no ele. Authority lea. Wha mai. E au ngā tupulanga e sau malu. E alu ala upule. Amen. Ai fai mai ia le tusia ai ele mea lusulu iwa fai upesfu. Awa o lo whaapea o na whetalai mai o leli. A wha ato ina tau sanga e whaanga fulu i Papelonia. Ona o wasiasia i lea i ate o tau. I le whaafosia mai o tau i le nei mea. Lewa ka wo. God doesn't lie. Ele pepelo le tua. Ma ka lia vol kalai apal amumpal. Yeah. Wa mai pala mo apal aku. Ele se kangaka le ku e pepelo ai. Ele se tangata le tua e tala pelo ai oia. Ele se atali o se tangata e sala mo ai oia. Praise the Lord. Ele pelo le tua. Lewa ka wo. Mahongi le tui. Fa mahongi le langa upua. A lewa ko e sau. Fa mai fikus fu tau sanga. Anga fitus fu ma tau sanga. Fa aoso mai loa kama lea oai. Kupule persia le lea kuresa. O lea ua malosi le ua lau papa. Praise God. Ele ngaka ua umanga sosoo. Aua makua malosi ya. O le avenga lau le vahenga mua le. Le lau ka ko kaumani mata upelua. Kusa lea lau tatou tau mai le mata upelua. Ua malosi le ua lau papa. Kako kau mai lola ia mata upelua. Ua uma fot kako kaimi ai. O tatou mata upelua. O kusi leo e sela mata upelua. Ele kele ska ko wa nga al failo inga lava o le toi foi ai sia wa umang faula o lo papa wa ele foundation wa yai wa sava vale o foundation mosali a fianga fau mai foundation dia ala dia o le puli o fa mau o foundation ku ai ele fausi era o lo papa amen o le pule ao le tua shift ai me uma si mamau le tu. Malea, fa mau le tu. O le ala le me fekako. Enjoy it. Yeah. Enjoy it. Amen. Ilu malu le tu. Amen. Amen. Enjoy it. Tu fi tau fau. Punga tu fi tau fau ben malu le. Amen. Amen. Ile enjoy. For me pastor, enjoy the presence. Family enjoy. 70 years. Yes, you gotta enjoy. O iai se si o ngule o mafau i le whekalainga le kua. O ke koe fōi mai e asi mai o tau le fitus fu tau sanga. Amen. O la tau whai tau wina tau sanga.
Ai vavai, ele ia se ni kele se piko apa. Fikus furuava mai kuresa. Ola o soina al manatu le lo loto. Fa o soina al manatu le lo loto. Alu e fai se fale mona moa. Lea le ua makua malosia o lau papa. Le ua omo mua vaenga ia toa tele. Ea. E whaatau nuu le fe aua le tua na poloa ia ia kuresa. Ole makau pule lua. O loo whaailoa mai ai le au i lilinga o e na toi fo'i i Usalema i le vaenga mua mua. Mai le tawhenga. Amini. Ma ua poloa i le nga poloa i le tua i akuresa. O loo wha mauina ai le lisi o ainga. Wingo le vaenga umai anga ngawhai. Kusi umai lalo lisi o ainga. O lato i tu ainga. Ma lo lato numela. E le i o le vaenga. A le u whai numela. O le ale winga. Le ua restore. Le ua koe kusi umai lalo pe o se sensa vo i lele. Tusi umai lalo i ngō ngaka ia la o atu Skala. Le skala umai ngō o ila kounga i. O ila kou umanga i ngai usina ma uskaria. Ia, le skala o koe ngon koe la i sa moe. Venga paroka. Venga paroka, amen. O le mea la le ua tupu. E le i laa i o. A le ua le skala. Le skala ngō ngaka. Ina ia i lo ai. O le ase mea o lo wha i lo mai i tato. Lea ua amata le restoration o le maro. Le ua amata. Whai mai, o le lisi o ainga, malato wa whai. O le lisi o sitaulanga, o le lisi o salevi, ia maisi whapotopotonga sai ai. Maisi groups sai ai. E lisi uma o lato i ngoa. E kakau o ngalisi o ngawai lea. O le mana onga lama le wa iai i kongonu. Le skala. Koe whaatūrai mai le nu. Establish the community. Koe a, ma toi se toi whaivi ingo le tua. Le la whai man. Le wa a maka le man. Hina ia. Se toi whaatupu vi ingo le tua. I tū maanga e masani ai. Praise the Lord. Langa ese kua ia sala ko kapuai ai. Amen. O tua ese. Ai, e mongi o kua ese. Ale mu whaonga e lea tua le ori ia i fo i la upupua. E solve le problem le anu. Amen. O le wha mawinga lao ingoa. E wha pele o ainga teitasi. O le amakanga lea. Amakanga lea. Langa i Israelu e tāua o la tau ngawha. That's right. E tāua o la tau ngawha. Le la wha waku mele, pasta. Ian kua kule ia o e wha maka. Praise the Lord. O le tāua o ngawha i Israelu. O lisi uma, o ingoa uma o ainga, ai mai se lava le au whaitaulanga ma le au salevi, au a. O le tāua fo ila o ngawha ia. Langa e le ai se whamanginga, ai se whaitaulanga po se salevi, e le ai se whamanginga o lona ngawha e tau i a rona, ngawha au salevi ma le au. Whe mai exclude e se la tau ma le tō whinga. Se I verify, se I whaamauti noa. O ngā koe whai lea o ngā auna I tō whinga I o le whaitauranga ma sarvi. O ngā luenga umala I e whai ti tonu I le mata upu e lua. O ngā luenga uma e whaailoa mai ai le restoration o le a, o le nu, leu amata. Tāua I o ngawha. E kāua I o ngawha. Mea fo I le tāua I ngawha o kākou Samoa. E sila fia o ngawha. E mawhai ona e ruatu, whai sou leo. Yeah, that's right. Whai sou leo I te tonu, o le whapotu tonu.
E pe ia me le o fai. Ale mau ki ngoa ele kaunga fo le li le au fai tauranga le blau sa le vi I o. Ia e ave ese se ia se fa mau ti noa pe verify o ila tau ia I o la tau mawhai tau. Ale kau so mawhai I la inga le e ke le makaya. Amen. Sa longa u fa alo me le ainga pe a fai o e te fai ava. So longa e fa alo me le ainga o nga mai le o se sua fai te sa fa ia. Ina ia la ngona I fo I leo le ainga. O lau whangau. Amen. Ai e tā hua o tātou mawha. O le wha solonga lava la lea na alu ai le nuu umanu aku fo le vaenga longa lua. Tātou te le tala noa e ilanga I le vaenga whamitalaina. Uma fo le alu vaenga longa tolu. E wha kolu fo I fo. Ia tangata. A kolu fo. Whai mai isi la ukuskala mai wha. Mai isi wha tolu. Whatever the number is. Au ke pole iai. The point. Ai le point. Le point le ka kalmoa. Au te popole numela pe lua pe tolu pe wha. Ai mele. Ai kako kilo. I le mea na tahu. Wa. Umanga faule o la papa. I lore fiso ka inga. Marosi inga uailo. Marosi le o la papa inga uailo. Fiso ka inga. A makalo le restoration. Sa vali lo. Ai mele. Basta. Ia. Kakula sunga. Ma lo la vela sunga ile tai mo tatu bukalami o le awa manino tatu bukalami fa fo anga samo ile mafua anga wala yona fa anu Esera le no ole tua male mafu anga lewa yeile mata upule tatu taldoida. Amen. Or tefo. Yeah. Ai mafu ni mea umba. Ina uau ese maala ole tu. Amen. Ole ruko sanga ore o sauta ya papelia. Langa kele writing was on the wall. Yeah. Kele avanoai. Sa kaunga wō mai ma ana Yeah. ai wale olia ai o le whātaunuina o le whitalenga le tuana whaia e whai e tangata le kuwesa le whale mona a kuwesa le ana tāpina ina tangata e toi fo whai tusinga I ngō kanga koe po I le malia o mea umai nga sauma mane pukanesa mai le whalo Iova. Yeah. Lenga o mai le pukanesa ina watu ma le upufuinga le watu ma wala tu atakinga ia o mai nga koe ave malawa kuwesa. Koe au ea whaka ulonga purpose nga wala awinga I le tuanga. That was his purpose. Tato uma ese calling. One purpose to please the will of God. Yeah. Ia whaatau wina mafufio e whina ngalo le. Amen. Ese umala tatu wala I malo. Ai tasi le aunga, o le mafua anga, o le whina ngalo le. Praise the Lord. Amen. Ai ave ia na wala papa e whaima tatu, whaamaru si tino ma, whaamaru si au tatu anganga. Amen. Amen. Dia tātou I loa, e leise tātou puli. O le pule foi o tātou maua. Ta mā o whaiwhi au, tai o ekalesia, tai o ainga, o le pule mai ai, mai le pule awa. Yeah. Amen. Tātou mautino foi, e le whatamala, le atua, I ana upu mana whiompa ia. Ana whionga. Amen. Ai whaonga, whatatou, whatauinga. Productive, upule awalea. Ati na inga o tātou o la whareanga. Amen. Ai whamanuia mai lea tua, ina nei te uwha o mai e tua tupelea whanau le sunga teita. Ai whamanuia lea tua no whina ngalo sa moa. A vele upule le tua e
E tāpena ina I tātou ma le fia ma le o li sauninga pa I o le mālo le tua le aso tai au. Ia le ri. Amen. Fa mauni le tua no. Tai au foi expect something. So stemi tātou te o whare le tua. Go with expectation that we want to receive, that we are going to receive something from the Lord. Whamanuele tu e lo finangalo, whamanuele tu e pokalamineo Laoai Tupu, whamanuele tu e mission na Global Kingdom. Ta ingane fo ia le sunga te tai marfatua, le sunga ya Breta. Ya ai, te lo le la talo. E whaiwina tatou pokalami. After tele tamai no upu matu whalongo matu ai momotu mori mawina. Amen. Ma eu lo whamauni. Ma eu lava lo whamauni. O oia le tua sila mamau. O lau sila whanga e au tupulanga e mai I lava I le teimi. E te sila fia me umalava. Ma o oia le pulea o me umalava. After lo whamauni la upu. Whaftai lo musumusunga, whaftai lo whamanatu, whaftai lo taulongolongo e ala o whiopai. Mātou talo, ia mātou whaia ma whaongaina. Maua iso mātou mālosi whalenga. Au nei pēr oe man matau mana ana. Whamanuia pokalama nei, whamanuia I o tangata. O ai se moa whasoa, ia iai lo fisosoani. O ai se o ui I le ana o le pungsa ma pupunga. Fisosoani o ea ngā pai ia whamalosi. Tāpena ino mātu tangata mo oe mau sauninga pa I o le sāpati a taia. Whamanuia mai oe ta mā. Anga le lei oe lava singa ni aso. So o se mea o lo whataloloa ia I lau whanau. Whamanuia oe ta mā. Whaftai ngā ino mātu tangata, whamanuia fwoi lau o nei umama futa. Ia wafuta pere ina wā ia lau sauninga la sa tai hao. Whamanuia I o tangata, whamanuia Samoa, whamanuia I lau nupa I o Israel. Whamangalo I mātu I o mātu simu mātu whareton. Sausawini mātu malu si angolo toto. Tau muli lo walo fatu noi lunga ia te mātu. Ia o ta mai whaavavau. Whaavaulava. Amen. Sei foi ia. Mai manuia. Whaftai.